sa chi masa ahitai ti hi nang jong na kilhamon a, chule insung mite ho hin, chule tunia ajapha ho jouse hin, Kalka Kam hi ahe jouse hin, mipha ihet u hin, mi thudih ihet u hin, hichun keihon jong insunga hi mipha, mi thudih, insung kineppi pen u ahin, tunia eidalhah u hi na kasah uvin, kathom uvin, jongle mipi, Moreh mipi hon jong na ngailu uve, na it uve ti hi chomcha a insung mi ihina a, adammo dan le anat thoh lal dan ho chomcha ja nikho a, jingkah jingpi a pansa, an na lou hel a, tui don lou hel a, kani boipi na chomcha kasei nom chu hichan chu tante, kakipah e. Mun nei jongle Lamka che teng le tohmun ding helouva um jong um ahi. Ahinla ama hi aum umna hin toh ding le houbung le nam a dingin tong thei nam in le tunia gel a le mi pamai tah, sun le mun um tah, insung mite a dinga jong, inam mi dinga jong mi pamai ahi. Hichun nam natong iti teng le hin, eiho concept ma chu thingnoi mi, UG ho bou hi nam natong a kigel ahi. Thingbong thingbai chu hi jongle nam a dinga nam natong UG tabang ahi bouve. Hichun kagel a le kapunan tunia hi ama tabang nam a dinga hung kisepdoh na ding hi Pathen in ama sanga phachom jo ding, ahiloule ama sanga apanmun hin lo ding ahi, Pathen in eipe nauvin tin. Hijongle tuni alungdamsa chunga jong UKLF Organization Moreh ST Battalion in bolthei kinei pon, akigel in le nam natong khat hina, pipu lamkai khat hina in, ngailut vetsahna lamkai khat jabolna hina in tumpun khat in alungdamsa chunga ahung kikhu in, tunia insung mite hon kalhamonna nom khat chu hitabanga nampin a-it thei, hitabanga u le nao ajapha jousen adalvuh thei, insung mi a houpu nan sei chu athi dan jong hi mi bang khat chu athi a le akipeh in akisat in genthei tah in vetlel kei in amin. Ama thi dan chun sei a le lhagao lama tohna toh, tahsa leiset hijongle atohna ho hi vetna le ama hi alhagao nom a choldo a Pathen koma, hitia thoh gentheina behseh anei lou jeh a chu tahsan amin ahi. Hichun chuchu thil chom hin tin Pathen thu thu, Pathen lam ahin, leiset a atoh achai ni, tuni nam natohna hihen lang, insung hihen lang, lhangsung gamsung hijongle atoh ni ahi a, amun a kium ahi chun gamla tah hile kidal jou lou ding ahi a, organization thakhel a keiman phat chomcha khat kahom tho nau, ka-it nau, mi pama tah ahin, mi pha tah ahin. Abana tuni chan geiya alamkai pan hoi kavet le, hitabang pasal pha inei u hi vangpha um tah ahin. Ama tabang jong aban ban hung kisep be le ti hi itaonau ahin. Tua kahung din lona hile, district headquarter ka, general headquarter langa Nu Ngaineikim in phone eihin bol a. Kei kahung jou pon, Lhingboi, nangin general headquarter lhenga houlimna jong ana nei in lang, ponkhuna khat jong ana nei in lang hin. Keihon amun langa, Tuibong langa, individual in bol thei thei kahin bol nauve, hijongle eiho nam sunga KWO and HR, nute ho mina ponkhuna khat ana nei ding ahi, houlim jong ana nei in, ti hi ngailutna sangpen a, hiche chu ahin sei jeh chu kahung dindoh ahin, nute ho, eiho, eimi ho jouse, nute kiloikhomna minin, Saipikhup khat hin pu inge kating, hiche chu kakam le titing ngailutna pen ahi khom u ahin. Keiho jouse ho hin kiloikhomna kanei pouvin hijongle angailu lu chun, amun chun kahin dallut tho u ahin. Titing jong hi keiho apa hi gamkhat kana hiuvin. Tunin apa jong Reverend Mangsei in jong, U Mangsei in jong achanu hi ngailutna neitah in ahin jui in anu cha. Anu le apa in jong titing hi ahin jui hon hi kavet le loupi kasa mama jengin. Anu le apa chunga jong nute ho jouse minin kipa thu kahin sei ahi. Pakai ngai se, o ka Pakai. Nopna umlou leiya. Na gam nom ka ngai se. Na lungset kinem in. Set le gimna gam a. Damna hinkho le phat pha eipeh nalai jeh a, i ngailut tah u, chuteng le i it tah u, i sopi pau a um talou, Pa S Kaikhokam Haokip, alom damsa vuilimna kin mang thei dinga, Pathen in phat pha le adam nalai chan damna hinkho eipeh jal un, amasa pen pen in hatchun pen Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Banjam in, ngailutna le khohsahna jal a hung kalsong a, aphat man tamtah hin dalha a, ahi deh in tunia kin thempu panmun eilahpeh ding u, jaumtah Pakai lacha, Gambih Pastor pa, chuteng le Moreh Pastor Fellowship a Pastor ho, chuteng le jaumtah CSOs lamkai ho, khosung mi, houbung mi, chule sah le langa kona hung kalsong u le naote ho jouse, katohkhompi Deacon Board le insung mite ho jouse thalhengin, Pakai minin nachung cheh uva kipa thu kahin seijin, nabonchauvin kangailutnau le kajanau salam kahin bol un ahi. KBC Central Church, Chavangphai, Gambih number 15, Moreh a um talou, Pa S Kaikhokam Haokip lungdamsa vuilemna kin gon, kin thempu, Pastor Mangjapau Haokip, Gambih Pastor, anikho, Lhamul nisim 15 kum 2026, vahchan ni, aphat, jinglam nidan 12 akitin, hinlah, alhingjet pon, nidan 11 le akeh. Kin gon vaihom, Pa Seikam, houbung secretary keima kahung hitan. Phat patna la, houbung la number 294, thina lui gal a khopi hoitah a um e, ti chu in sah khom diu hin tin. patna tao hi Pa Janghou, Houbung Treasurer pan in manpeh ding u. Pakai. Alen aneo nangin ma eipuihoi uva, nalungsetna vanga kitup tah a kaphat ho kachai uva, nangma loupi kaphondoh theina diuvin, kaphat ho uva hin keimo kahiuvin nakhut a hin vopmin. Ijat cheng hin eihuhhing ka Pakai deitah Jesu Christa mina nakoma kahung tao uhi. Amen. Hiche jou tengle ahinkho thusim simdohna ina nei ding u. Haokip Pathen Goupeh Laigil Gachate lah a tahpen ahi. Ama hi lhalam tichu September nisim 3, 1979 kum in, Chassad Area Kuki Baptist Association, Manipur, Kakbang khopi umna Meitei khomun a ana peng in ahi. Ama hin pengpi numei ni le pasal li anei jin, Pathen jal in apenkhompi asopi cheng abonchauvin adam jing nalai uvin ahi. Apenkhompi asopi numei teni chu Nu Lamkhochang, wife of late Pa Manglenlal Gangte, Nu Nemneilam, wife of Pa T. Holkholen Haokip ahin, chule apenkhompi asopi pasal ho chu Pa S. Jamkhoyang, husband of Nu S. Tinlam Haokip, Gollhang Letkhothang, Pa S. Jampao, husband of Nu Kimneo Haokip, Gollhang S. Jamkholal Haokip ahiuvin ahi. Ama hi achapan laiya pat in Pathen thu a lunglut le nu le pa thu ngai tah jong ana hin, tahsa le lhagao a ahung khanlet dungjuijin, Lhadou nisim 16, 1991 kum chun, Pastor Jamlet Haokip khut a baptize ana changin ahi. Hitichun akhovei 1992 Naga gal jeh in Penna Vangkho le gam leiset dalhan, tua achenna Moreh Chavangphai mun a a insung mite toh ahung khosa pan un ahi. Inchen hahsa le jing jongle hahsa pumpum in lekha ahin simin, 1995 kum chun class 10 ana chaiyin, abanin Moreh College a class 12 chan ahin chai kit in, kum 2002 kum chun DM College Imphal a BA ana chai kit in, Pathen jal in kum 2016 kum in Government of Manipur noiya Economics and Statistics Department a Sub Inspector natoh ana mun, tuchan in ahin tom jong jingin ahi. Hitichun Pathen jal in phalha kum 2008 kum chun Pakai lenggam na tongkhom ding le tahsa inchen semkhom dingin angailut tah asenangkoi Nu Ningneiting Baite toh ahung kicheng lhonin, amani a konin Pathen Goupeh Laigil ga chapa ni, Gollhang Letsanglen Haokip, Gollhang Seigunchon Haokip le chanu khat, nungah Rachel Hatnunkim Haokip, ana hing lhonin ahi. Achesa lhamasa tichu Lhadou June lha chun aumna Lamka khopi a pat in akho, aveng, ahoubung le insung mite vil toh agomin Moreh a ahungin phat chomkhat aum sungin tahsa damlouna ahin neiyin, doctor ho peh lou le ai ana jing thou nan ahin, ahung halal kit phat chun insung miten doctor la ana pui kit uvin, vangset umtah ti ding ham chun anatna chu ana sang man tan ahile, Pathen in ama dinga leiset a teppehna phat le nikho jong chu hung lhinga hitan tin, janhi lhalam tichu July nisim 12 nilhah lam, nidan 1 le minute 50 vel chun, leiset a ngaicheng aji achate, a insung mite, ahoubung mite, akhosung mite, agol apaicheng, chule eiho jouse dalhan, Pa kom jonin ana che masa tan ahi. Pa S. Kaikhokam Haokip hi adam laijin houbung sung, khosung le nam sunga din ajo chanin pan ana la jingin, tuni chana suhmil theilou apanlahna ho chu, houbung lama apanlahna ho, Sunday School Jilkung, Auditor, Christmas and New Year Committee, Youth Work Committee, Joint Editor, houbung 10 ticket souvenir, KBC Gambih number 15 sunga jong 2002 to 2004 sungin Youth Secretary ana pon, KBC Central Church Tuibong a Building Committee le Auditor term khat cheh jong ana pon ahi. Social lama pan alahna ho, Chavangphai Youth Club Secretary, Games and Sport ana tuh khan, Finance Secretary jong ana tuh khan, Kuki Student Organization General Headquarter, Education Secretary le Vice President jong ana tuh kha in, Kuki Student Organization Chandel General Secretary le President jong ana tuh kha in, All Tribal Student Union Manipur Education Secretary le Deputy Speaker in jong ana pang khan, chule achaina in tu le tu in Kuki Inpi Manipur existing Joint Secretary atu jing lai jong ahi. Adam mo jing laiya in mun hihen hospital mun hijongle ngailutna jala ana vil ho, ana taopi ho le athi ni jana alungdamsa ei ukhu api ho, chule tuni alungdamsa vuilien nu kina hung pang ho jouse chunga insung mite le houbung lamkai hon kipa thu kahin seijun, mabana jong thilpha bol jom jou jing dingin Pathen in phattheina boh jing tauhen. Hintin, houlimna phatna hin amasapen in Chavangphai khonu khopa Administrative Committee hung masan tin. Tuni nikho thina kin mitsin khojin chunga hung pang Pastor Fellowship ahin, CSO lamkai ho jouse ahin, chule veng sung, houbung sung, chule sah le lhanga hung kalsong jouse amasapen in CSC minin ngailutna salam kahin pe masa uvin ahi. Amasapen a iseidoh nom u chu ahile, tunin Pu Kaikam Haokip, ama lungdamsa hi jani nikho tarik 14 a chun ahinkho ana lim ahitan. Hichun khosung vengsung kivaihomna dolin, jani nikho chun akiupnul lhumin, janlhah khovah in, veng kivaihomna dungjuiyin mipi akitou khovah in, tuni sun baro a hi alungdamsa hi koidohna kin ahi ti program a chun toh lhonin, tuhin koidohna program pha chu ihung lhung tauvin. Hiin adeh in, khosung vengsung, chule sah le lhanga ngailua hung cheng, thiopna kin a hung pang jouse, amasapen pen in jong avelin, nachung cheh uva kipa thu CSC mina kiphong kit in ahi. Chule, janlhah khovah akihi jeh chun, set lai ahin, gojuh lai ahi vangin nisa hi ahahsa lheh jengin hijongle, i program u hi, konkhat chun gel le boi mei thei in hijongle ngailutna jal a tunia hung kalsong jouse chu program a bonchauva achaina chan geiya ini pon diuvin jong avelin tepna ahung kinei kit in ahi. Chutoh lhonin, isopipau hi vengsung khosung a dingin, titah louvin gamsung, namsung, lhangsung a dingin mi hetthei khat ahin, tunin CSC Chavangphai kivaihomna noiya vengsung committee in jong ngailutna sangpen akichan in akingailun, akikhohsah in, hinlah Pathen in atipeh nikho alhin tah jeh in tunin eiho tuhtang thei ahitapon. Hichun tunin adalhah insung mite hin, vengsung khosung mite hin, tuletua atohkhompi ho cheng Pathen in phatthei boh tahen, ti chu chomlam pen a tunia vengsung committee hina kahin seidoh nom, hichan chu tante, kakipah e. Men Department Central Church, Chavangphai hung hintin. Khosung houbung sung insung a dingin mitsin khojin ni hung hitan, hijongle mi tamtah kiup thei louva, alung jing jong kimu louva tampi um intin, hiche ho lah a eiho tuni nikho a kiup theina laiya, kilim lo kisisah thei a, damna eipeuva amasan i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni hin kei dinga jong kaloi pangai tah ahin, ahinlah hiche lang thu chu kasei nom ahipoi, kivaihom dol a, houbung sunga pate kiloikhomna a, ini chepiu le ini seilhah u chu, pate koitabang kum sunga amul lim aum khah le, pon khat a tum ding ti hi ini kilolnau ahin, hijeh chun tuni a hi loipan jong ini seilhah u hi, tuni a hi pate nachan khompi hon, hiche pon a hi kahin tum diu ahi ti hi kahin seidoh nom ahin, hijeh chun phat jong hi sot tah la pong kating, hiche hi kahin khu le tuni a dinga keiho phat chan chu dei tai. Chujou teng le Moreh khopi sunga khonu khopa HTC hung hintin. Hiche lai kho le veng a lamkai pha hung kisep jin, tunin CSO tunia houlimna changlou ho le mipi jouse thakhel in, hitabang it umtah lamkai, homtho umtah lamkai in ikhosung u, ikhopi u adalhah jeh in, HTC in mipi jouse thakhel in lunghempina thuphon kanei in ahi. Ahin, ikivaipoh dol uva, khosunga thi le man ni aum teng ahile, flag vom hoitah in hiche veng in itahdoh uvin, Unit 1 to 13 lah a kivaipohna kitup loi ahi, ikoi u ahi, hiche lai kho hi. Kan pahcha in lamkai ho. Chule, tunin, inam sung uva dingin, jan hin, aboi akihet chun, injua lunghem thuthak kan neo uva kasut bang u chun, KKL le HTC in, doctor hon mun chom ati tah u chun kagong uvin ahile, vangset umtah in ahithei tapon, khulanga tohkhompi loi ho kahetsah in, khat le ni beh nahung uvin phan, amahon jong apuna uvin, tunia pung 11 a hi amahon jong condolence service anei diu ahi. Hung thei u jongle district a, eiho district represent bol Pu Lhunthang in, Kuki Inpi Manipur phat mun chu ahin lah ding ahi. Hichun, Pu Kaikhokam, khopi sunga dinga it umtah, a insung mi, a houbung mi a dinga it umtah, a khosung a veng sunga dinga it umtah, nam sunga dinga it umtah lamkai mi mantam tunia hiche vuilimna kin na, HTC jong ahung kikalson to lhonin lhahna thu jong kan sei than ahi. Insung mite Pathen a, insung mite Pathen in lungmon apen tin, ahibai lo diu ham, Pathen in agonpi phat chu hitan tin, bolthei inei pouvin mihem in taona imanpi uva ilungmon hu diu chu ikin u ahi. Christian khat hina jal a, thi ni man ni a kikhotona pa hi, Moreh khopi in phatah in ichepi uvin, veng jouse, mipi jouse chunga jong kipa thu kan phong in ahi. Tohkhompi hon Pu Kaikam lhahna ponkhu khat nei dingin kahin kou e. WU Moreh Block jong, amahon jong phat, keiman conduct ho dong louvin hin pe pei ing kati. Nangho. HTC lama chu chan chu hintin, aban Kuki Inpi. Aban le Kuki Inpi General Headquarter le abah khai ho hung hintin. Kam, kei hin Kamboi, Kamboi kati hi. Ama umlouna chunga thina le manna chung hijongle, Pathen jalin, adam ho changin, alunghemte ho le thite ho lunghempi dinga ikihop thei uva, lim le mel a ikimu thei jiuvin, amasan hitabang phat pha eipeh uva Pathen kahin thangvah nahi. Tunia kei kahung hi Kuki Inpi Manipur, eiho Kukite sunga ikivaihomna diuva alenpen hiding mai intin. Hiche mina chu kahung ahin, tuni hin mi tamtah in gel le, Kaikhokam jong Kuki Inpi a member khat hi ahi tia, lamkai dang ho hung lou ham ti chu igel mai thei u ahin. Ichennau hi gam khat a, ahilou mun khat a kicheng hipon, kihom thang deh a cheng hijeh chun tuhin ahung boi phat in chena mun jouse aboi tan ahile, lamkai ho hin jan lhah hin hung kihou uvin, eipi jongle, agam kei a cheng jong nahin, amopo jong nahi jeh chun nang nagache ding. Inpi mina hi, hiche program hi nagalah ding ahi tia chu, kei jong chu kadam thim lou hin ahivang la, kadai kati thei tapon. Nam ngailutna jal a chu kahung hamham ahin, hichun tuni hin, hiche lai muna hin, tampi jong kasei lou ding ahin. Ina hetthem diu chu, Ama hi Kuki Inpi a dinga jong General Headquarter a dinga tohkhompi khat ahi ti chu kahin seilou nom masa ahi. Hita kilhon chun atohna sincere tah in atong mi khat ahin. Ama ngam sunga tam masa kipet hin office a hi na ahin toh pen ahi. Ama mopohna hi file ho jouse phatah kei chan Inpi kivaihom ho hi eisim tup pi uvin. Kitup chan hiche ngai e tila phat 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 tila la ro thei. Aban teng le mi kitah ahi hin kichen lang mopohna ho jouse hi abon ama kapeh u hin. Hiche jong chu phatah kei tan management abol in tuni chan hin. Kachim ta ahilou le kei panmun chu hiche lai hi ti ahol chom pon. Akhol lai kingan sinu sa hi nampi ngailutna panla khat ahi ti chu tuni phat na hi ama lung chunga ahelou tampi um ding kahin kondoh ahin. Tunin adeh din isopi pau hi adalhah insung mite ho ikigel set lou diu ahin, koihem tunia hi thi ding nikho hi apel thei ding koima kium lou. Abon a thi khat basoh kei hiuvin. Ahin tunia kasei nom chu insung mite ho ahin, aji achate ho. Ama hi ache masa hitan, mihem hina chu tahsa mel a imu talou diu le ngailutna jal a chu igel teng le ilungthim u nan tin kho isah diu ahi. Ahijongle eihon jong ibet u ahi ti chu geldoh jing utin, tuna hi nangho jouse lunghemna le thomhouna hin, Kuki Inpi Manipur in jong nangho lunghemna thomhouna hi keihon jong kalunghempi uvin kathomhoupi uve ti chu kahin phondoh nom ahi. Chuteng le tunia hi ahung theilou jeh a chu um chang sesen, Churachandpur mun a Lamka um chang sesen, bara chat le hin ama dinga hi, ama geldohna hi condolence service kimang ding ahi ti jong chu hiche hi tunia hi kahin seidoh ahin tin. Hia chu isopi pau Kamboi hi a biodata chu ivet a hile, anatoh dan hi akhohet thei a kipat a akimanchah dan hi nam sung ngailu khat ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Tuni chan chan a hi, tu a leiset hinkho bei chan gei a hi panmun chang khat ahi. Hijeh chun hitobang ho hi koi jouse kium lou hin, amaho tobang jal a hi nam hi ikiloikhom thei uva, nam min hi inei thei u ahi kati hi kaseidoh nom ahi. Hijeh chun ama jal in jong kakipah in, chule kiletsah tah in kaseidoh nom ahi. Hitobang hi koi jouse umlou hin. Hijeh chun tuni hin vangset ti le ham, eiho dinga chu igel a le vangset thu hin. Ahivang a le Pathen a dinga chu aman a program agonpeh nikho lhing tan, hia chu ama jong hiche leiset hi kholjin ahi dalha che hita, che ding hita jeh chun. Tunin, khonung khoma te jongle insunga ama jal a ahilou le ngaichat deichatna, ipi akhoh bing ama jongle, atohkhompi, inpi ho langa jong hetsah thei a kahin hetsah uvin lang, kitho thei a kitho diu, panna thei a pan diu ahi ti pa chu kahin seidoh nom ahin tin, gam hi asai mai le, i microphone um a hi, thusei jouse hi adamlou thusei kibang jengin. Tong tat tat, tong tat tat in ahile, thu tamtah sei ding jong chu nom umpoi. Gam jong asai in, atou masa ho jong ichim tah diu ahin, ipi jongle tunia hi isopi pau Kamboi ti, ama ngailutna jal le khohsahna jal a ihung na chung uva, ahung ho jouse jong avel in, inpi thalheng in kajana salam kahin peuvin, insung mite ho chunga jong ipi jongle lunghem lunggimna te ho hi, nangho jong, nangho le le lunghem in kigel hiuvin mipi hijat jong hin, Kuki Inpi Manipur in jong kalunghempi uve ti chu chomcha kahin phondoh hen lang, chu kasei toh kilhon in. Ama hi katohkhompi u hin, alai toh kilhon a hi, tumpun khat kahin pe nom in hichu, inpi min a hiche keiman khu kati keima phat chu chan chu tante. Inpi lang chu chan chu kit hin tin tun Kuki Student Organization. Aban teng le Kuki Student Organization, General Headquarter le abahkai ho hung in tin. District KSO thakhel a hung kahiuvin, tamtah vang chu hin sei pon katin, Pu Kaikam hi KSO a dinga jong nasatah a pan ana la jing, it mama mi tah khat chu ahin. Hichun keiho KSO thakhel a kalunghempiu vetsahna chu pon het kan silpeh diu chu keiho pha tante. Kipa um lheh jengin, alangkhat a kisei le. Tuna pute phat nin peh jal uvin kakipah in, ahung kikhom jouse chunga kipa thu kan sei in ahi. Chule, tuchunga ka tupa Kaikhokam hi keiho dinga ka tulai jon u ahi. Ajeh chu anu hi keiho dinga ka u, ka ninu ahi. Ka pa chungkho le chanu lah a tahpi ahi. Ama hi. Hijeh chu Kaikhokam hi ka sungkon u ti ding ahi. Hijeh chu ama hi nunkho khenkho athem in, mun chom chom a vangin akondoh, ahung vailhun le, He pu, na gam nam u, ahi ti chun, vailhun le vaikon le ti chun, hung pai in, kei na, hiti chun, ei vailhun in, hiti chun, availhun chu hetsah in, ahung kondoh jong hetsah in ahi. Chule ama hi mi mantam tah, pute dinga jong it um tah. Ajeh chu, nam sunga dinga jong ichan ham khat atong tan. Chule social a ding jong ichan ham khat atong tan. Chule houbung sunga jong, gam sunga jong ichan ham khat atong tan. Hiche hi ama dinga hi, lungmon um tah, kipa um tah ahi. Ama hin anatohna u ahi. Hijeh chu tunia hi, kei hi, hiche muna hi, alangkhat a sei ding chun insung khat cheh kihi jongle, kei khel a chu ka upa u hung ding, ama hi ding ding ahin. Heminlen, ama hi Lamka um ahin. Ahung jou lou phat na chu, He pa, kei kahung jou lou ding ahin, hijeh chun kei khel a nani din ding ahi, ati phat na chu, achuti le aphai, sakeng nakhai ding ahi. Hijeh chun nang kin ka din ding ahi, hijeh chun nang khel a, sakeng khaina ho vang chu nang napan ding ahi, ta. Aman jong hiti chun sakeng khaina ding chu sum GP a ahin kap in, hichu akichoi in, akikhai tan, tua hi tupa Kaikam jong kivui thei ding ahitai ti hi pute a kona, phondohna kahin nei in, keima phat ichan chu tante, kakipah e. Insung miten phat nahin lah ding hin tin. Houlim lou ding kati le nom kasa hi. Isei soh kei tauvin, mipi jousen het soh kei uve. Pathen in mipi it thei dinga chapa khat eipeh a, kei le le ka it ahipon, mipi it jeh uvin, eipepa Pathen kathangvah nahi. Tunung tuma jongle hitobang chapa inei thei nadiuvin, mipi jousen ilungthim a Pathen koma taona mang cheh ute, ti kaseidoh nomin. Hiche kaseina chunga, kachapa le le pon, kamounu jong tulai a dingin, akhamtah a ama dinga lekha lam jong le kibol thei hin. Tun kachapa nei dalhan, kamounu toh hung umkhom ding kahitai. Khonung le hisanga phaya hoiya Pathen imapui thei nadiuvin Pathen koma, houbung mipi tuna hung kikhom, sopi u le nao, chapa nao hung kikhom jouse, namun nacheh uva taona neihin kop uvin ti kaseidoh nomin, keiman kahoulimna chan chu tante, kakipah e. Le, tuni nikho hi ka inneipu mina kadinna, phat kamanna achaina pen hiding ahitah jeh in, ana thoh hamham utin, Pathen thilgon, mihem chihna le mihem thil hetthem theinan abanphah joulou ti photchetna in, jan hi nikho in ginchat lou beh in, aleiset hinkho ana lhatan ka inneipu S Kaikhokam Haokip, ama in, hospital muna ana boipi kanaote ho ahin, ka ute ho ahin, anite ho, kanu le kapate ho, chule vengsung lamkai ho, houbung ho ahin, CSO ho jouse, nachung cheh uva kipa thu amasapen in kahin phongin, tuni nikho a hitobanga ama vuilemna kin gon phatte ho mangkhom thei dinga, igamsung u jong boina hoa kona vengdoh a, phat pha damna eimusah u, amasapen in i Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pe in, anjou chun chibai kana hom in, ahin mi hijat hi ana phapoi, vuilimna kin gona minister a eipanpi diu, pastor pa hin, chule lamkai ho jouse nampi langa hihen lang, KWOHR, KWU, Kuki Inpi Manipur, KSO, KKL, hihen lang, vengsung lamkai ho, houbung lamkai ho hihen, nu le pa, u le nao, pi le pu, nai le gamla hen lang, kang le kinga hung ho jouse, nabonchauvin, chibai thahbeh kahin peuve. Ka pau toh hin, thu hi phat tamtah hi kaman khom thei hon lou vangin, kaman khom kah sung hon le hin, discussion kiti ding ham thu themthem hi kasei ji hon in. Eiho hin lhangpi a mithi ni le vanvom ikivan uvin, akimkhat in akang akivan in, hiche hi kaki debate hon ahin. Aman asei chu ipi ham tile, thi nikho hi Christian chate a dinga galjo nikho ahin, vankang kia ding ahi atin. Hijeh a chu tunia hi vankang kahin kia ahin. Ama jong Pathen tahsan cha khat, huhhingna kicheh tah nei khat ahi kahet chen jeh a. Ama dinga tuni hi, eiho ikah kah vang uvin ama hi nomsa tah a, hinkho mang ahi, ti pa chu kaseidoh nom in, Philippi bung 1 chang 21, 22 na a. Ajeh chu keima dingin hin chu Christa ahin, chule thi chu hamphatna ahi. Ahinlah tahsa a hin hi keima ding toh gasona ahi vangle, lhen ding joh kahepoi. Hiche hi June date 8 nia hi Chavangphai in mun jona hung kalsong ahin, 7 nia hi Sunday Pathen ni jingkah seh le hin family insung mite, kaji, kacha, chule kanaopa, apa neo hin fasting prayer kanei jiuvin. Ama jaona a family worship kanei nau nunung pen ana hi dan ahitan. Hichea aman phat alahna a Pathen thu a insung mite eitilkhou nau chu tua kahin simdoh Bible chang chu ahin, ama in chate ho koma, kei le nanu hi itih phat hijongle Pathen koma che dinga kigosa kahi lhon tai. Ahin kadam lhon ahile tahsa a toh gasona, Christa lungdei a Pathen cha hina hinkho kamanna lhon ding ahin, nangho ichan nagei tauvam ti, ti hi chate ho ana thumopna ahin. Hijeh chun tunia ibonchauva, ama deisah dungjuiya Christian cha Pathen houjing khat ihi jal uva, ithiu jongle loupina, ihin u jongle Christa dinga toh gasona ahi ti pa chu avela ama lung chunga kahin phondoh ahi. Kei in, jan hi Sunday ni naicha chu, KBC Women Department in Meithai Nikho tin events akimangin, chea khun Central Church Tuibong a, nute meithai hi 51 kanei uvin. Kipa thilpeh ti diham ngailutna thilpeh kapeh nauva hin kei hi phat kamangin. Hichea kasei chu ipi ham tile, nute ho, ahung doh nomlou jong um ji hina. Mi meithai hinkho chu ahah di chu ihetsa u ahin. Ihetsa sang uva atoh ho dinga hah dihset na dihset ahi jeh in. Chea chun ken ipi kasei em nute ho, hung doh ding hahsa sa lheh jongleu chun, Pathen in eison jeh a hiche dinmun hi eipeh ahi ti, Pathen songpuma hinkho naman uva ahile, nikho khat le namitlhiu jouse theh hula um ding ahi, hung doh uvin, hung doh uvin tin kana kouvin. Ahile, nikhat nini khel hi nailouvin, kachunga hiche dinmun ahung chutan, tua hi kanung che ahile, meithai list a hi kei min jong kakoilut kit ding tina ahin. Hiche kathuchang sei, Pathen in nason jeh a napeh ahi ti pa hi, khatvei ni jingkah a kon jan hi nilhum kei, tujan khovah kei, tuchan a hi, Pathen in eison monga eipeh ham, ti hi kei le kei kakidoh jing ahin. Ahin kalunga kakilhamonna chu, Pathen in eison hipontin, Pathen in eilhonpi a gal eijosah ding ahi ti pa hi kakilhamonna ahi e. Kum 2007 in kana kicheng lhonin, keini kichen kum chu Khengjoi lhanga, Chandel District KSO President atuh laitah hin, Khengjoi lhanga UNLF hon landmine ana hakap laitah u hin, kakichen jou hon ni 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 thum jouvin, khulang Pu Namsepei hon ahin koudoh uvin, hichea kona eidalhah chu, ihiti dalhah lhah jeng ahin. Kakichen kal hon hi kum 19 hitan, ahin kaumkhom kah u hi anisimin akumin kisim henlang hile kum 5 jong lhinglou ding ahi. Anam ngailutna lungthim hi hoiya hung kon ham ti pa hi kakhol jing, kakhol jingin, katete ho a kona ahoulimnau, hiche ajouva ahinkho thusim a chun apenna mun, mi hospital mun ahilouleh in muna peng ahin, ama association conference muna peng ahi, Meitei conference a peng ahi atiuvin. Adang chu kiha seida tan tin kaseidoh nom pen chu, kapu hi Doujam, Pu Doujam ahin, kapasal ho, tile kajite, kasopi ho hi, amin u jouse abona Jam, Jam a kipan ahin, ahin ama hi Kaikhokam ahin. Hiche hoiya hung kon ham tile, kapalen, kapa Ngamkho hin, Pathen mina kalsonna muna peng ahi jeh in Pakai min aput ding, Pakai Kaikhokam hiding ahi tia hi, amin hi Kaikhokam ana sah ahi ti chu, kanute kapate a kona kahet ahin. Ahin kahung kichen jou honin ken jong iti lom lom a hichan geiya hi, inchen khosah ding, nu le pa ding ngaito louva hitia hi, na hiti lhei lom lom hitam tia hi nikhat hi nasatah a question kabol a hile aman eidonbutna chu ipi ham tile, Pathen natoh ding hi kathanom in, Bible sim ding, 93, 94 a hung kigaljam le, ilubuh seh seh hung kijampi a, chia, lhong khun peh, kiti diham thingpeh ho po suiya hinkho hung kimang chu. Bible simna ding sponsor kahol a hile, kamu jou pon, hijeh a chu nam natoh jong Pathen natoh ahi tia hi. Pathen natoh, a ministry a kalut theilou jeh a chu nampi natoh hi KSO a kana lut ahi atin. Hiche bang chun ajouvin jong atohkhompi aloite hon amin phah tan, nam na atoh hi ngailutna neiya atoh ham, atoh lou ham ti hi tunia a in a hi ihet diu ahin. Tuibong a jong ka in hon khu mi khat ahungin, na inneipu hi KSO Kuki Inpi a pang hilou ham, na in u chu nom mo vale atin. Ken adam phot le khoh kasah poi katin. Adang ho chu, ipi ate katin ahipon, ama hinkho thusim kaseina hin. Keinin kachepi hon chu hile, hahsatna gentheina tamtah um jongle, Pathen mai ve jinga hinkho man ding, sum le pai holna jat chom chom tulaiya, haona le lalna ho hi, ha boipi lou ding ajeh chu apha poi, ti hi mi a dinga jong genthei tah a jong, Pathen na jong tohmo ahipon, nam na jong tohmo ahipoi ti pa hi mi mu thei dinga jong pohdoh ding ti pa hi katuppi pen hon ahin. Gal ahung um ahile, ama hi, gal a hi May date 3 ni jan a hi hung thi den ding chan ahin. Ahin, May 9 ni hin nana in ahung doh in Lamka langa. Hichea hi achate hin ipi sei em tia hi, kipa um e, gal um hi atiuvin. Chapang thusei chu ipi jeh em tile, kapa in a um dei tai atiu hin. Ahin 9 ni ahung lhun chu 10, 11 akichol in ache kit tan. Ahung lhun a hi, gal hita a, nakichol ta apha hilou ham kati ahile, May 3 ni jan a Pathen henga kakilhanna, Pathen tuni jan a hi neihuhdoh phot phot ahile, kanam a dingin chowkidar natoh hijongle, katoh thei penpen, katoh kit ding ahi tia kahung kilhan ahi atin. Hiche nia kona Kuki Inpi Manipur a ache chu kum 2 sung niseh le achen, thu aboi asat dungjuia chu jan sot deu deu, pung 10, 11 tia hi hung kile ahin. Chujouvin KIM election hung um ding phat in ken jong tua vang hithei talou ding hi, Kangpokpi a election a nache talou ding hi katin, tin le ha kathon. Ajeh chu ichate jong hung gollhang panpan ta, tulai chapang sin chu minu khat seh seh lhu a kidoi ding hitalou, minu mipa nia kitho a sin angai e ti pa hi kakhohsah jeh a kasei ahin. Election a chun ache tapon, ahinla ahung kinungle uvin, cabinet expansion ahin bol u, ipi pi ho ahin bol uva ahile, tua existing joint secretary iti pau hi amin ahung um kit thotho in. Hijeh a chu ken jong kachate koma kaseiyin, napa toh noma hinkho man ding kiti hi kinep da taute. Ajeh chu ama hi nam ngailutna hi athisan a chu hitan, Kuki kiti nam a hung peng ahin, Kuki kiti hi athipi dei tai jeh chun, napa hi i-en talou diu ahi katin. Ahin ama koma kasei chu ipi ham. Kum hiti chan hi nampi na itong lhonin, nang nakalsong in ken in le lou dalha louvin chapang ho apin ano a-op khum bangin hoimacha chedoh lou a chapang ho hi kan khou kha ahin. Atamjo a kachate hi apa umlou, umlou pehna kikhou kha hung kisim tou. Ti photchetna chu nahon jong tuni bep a hi neimu diu hin na, kho le veng jong kingai lou ahipon. Inneipu nampi a dinga phatseh a sun a jan a ahung lhai teng le hung doh a suti hung man, hung lhai zet zet ti ho chu hithei talou ahin. Ama hin kho le veng angailun, mi tamtah in khulanga bon um lhon talou a vote jong kichun lhon tan ti hi aha seiyuvin. Ahivangin ama chu Chavangphai, Moreh, Tengnoupal, Chandel chu athisan ahin. Hijeh chun tuni hin kimkhat in gel hen lang hile, Lamka langa thi hen lang hile, Lamka langa avui dem nati maithei u hi. Hoilai mun a thi jongle, hilai in mun, akho mun, ahoubung mun a chu vui ding ti chu kakigel lhahna ahin. Tuni nikho in, keini hi ipi gel leu chun mi upa, mi unu hi a in a umlou nei ti maithei u hin. Kasei tan ama hi in le lou a beh lou ahi jingin. Kanu hin, Lehsalenpi kanu hi achingin. Thil ho hi avetna hile, achapa in a umlou ding hi ahet mama hin. Kum 2 ka um lhon in, kum 2 sunga in a ka umkhom sung lhon chu lhakhat jong lhinglou ding ahin. Hijeh chun kanu in asat toh nang jong bol ding umpon, na u jong abol ding umpon, Lamka langa um lhon in lang, chapang ho lekha sim ho boipi lhon in, atin, chubang chun kana che lhon in 2009 chun. Ahile, kei jong chea chu nao vop nailou kahin, nao kan vop tan. Kachapa ahung pen nikhon Churachandpur CSO jouse, lamkai jouse ahung uvin. KSO ho jong ahung uvin, in a hung kipapi uvin. Nakhel a KSO a lhai ding nanei tai atiuvin, ahung kipapi kei uvin. Kei chun apeh din chun, kinem hih uvin e, kachapa vang kaphal naisai poi. Apa hi, apum apeh a thi chan geiya dinga kapehdoh ding, kachate vang chu, nam a lhai dinga chu, kaphal lou hi ajeh chu, nam natong ding kiti chu inchen stable ngai in, support system ahoi ngai in, keiho insung chu chutabang chu kahi pouvin. Vaicha tah, hichea chu nam na itoh kit le, kiledohna, eima ding phat um talou chu chu, ka experience mama jeh a chu kana sei ahin. Ahinla, Pathen thilgon, Pathen imapui dan achom ahin, eima lunggel achom ahin, Pathen phatsah sah hitan tin. Hiche bang chun khulanga kana umna hon ahin, kanaopa hon cha banban in kanei in kachate ho tunin, namu jong namu kha lou diu ahi jeh in kachate ho tuni nikho hi apa kin chai ni hi toh lhon in kadindoh sah nom in. Boipu ho. Naogun. Alen pen hi Letsanglen Arthur Haokip, kapa katehpu min lou ahin, abana hi Seigunchon Haokip, keipa Reverend Manghosei Baite minpu ahin, aneonu hi kanu katehpi minpu Hatnunkim Rachel ahin, amaho se hi toh hin, apa neo hi kan sin, anaote ho, chate ho, adang dang ho jong chu kahung kisin nauvin. Apa neo jong hi class 7 ahi, apa na hi kan sin ahin, Jangholal jong hi namu kha be lou diu hin. Pathen jal in tu chungin CGL Office Superintendent ahin mu in. A upa hi akipa dan dan chu KIM office a ache pet hin ken jong ka phone in ahile. Akipa, athu jah chu salam in eithat e ati in. A ul in avuh leu hin akipa dan dan chu. Ahin tuni nikho hin keiho kilunggel a hi maicham khat sem ding ti ho hi lunggel ngaito kanei lai tah uva hi. Tu hin ama amol lem tan, kanaopa apa neo status a lim, in lim ho, ama kiupna lim ho ahin koi in. Tuni hi kei maicham ni hile atin, kalungthim atongkha lheh jengin. Hijeh chun tuni nikho hi keiho se hi atum, akitum bol uve neiti hih uvin lang, khulanga umkhom kahi jeh uva chu kahung kitahdoh u ahin. Hiche laiya um ho jouse, Chawangphai a um kanu le kapa ahin, kanaote ho jouse jong keiho se mopohna ahin, tunia Pathen le mipi anga, chule kaloipa, ka inneipu koma kasei nom chu, Pathen in eingailutna le aman eingailutna hi kahin laidam sunga dingin achamkim set tai, ti chu kaseidoh nomin, lhase hih in lang, kei seh in ka it ahipon, kei seh in ka itna hipon. Nanam mipite, khosung mi, vengsung mi, houbung mi, naloi nagol, na it lou koima umpon. Tuni nikhon amaho um hih jongle, jan hi nikhoa hung kalsong kim lamkai ho, KWHR, KWU, KSO hin, CSO dang dang ho ahin, Central Church Tuibong, Deacon Board, houbung mite ho, chule vengsung mi ho jouse chunga jong kipa thu kaphongin, en ki-it lheh hen lang, kingai lheh hen lang hijongle, eisanga deijo le ngailu jo asempa Pathen in akilah ahitah jeh a, ipi lo thei diu ham, maban hinkho ding joh hi Pathen in ama lungdei a hinkho mang dinga eimapui theina diuvin tunin nataonau kangaicha in neitaopeh diuvin kahin teme, kasei nom chan chu tante, kakipah e. Kei tengte hijong lang chun akhopoi, ahinla kapate hi pasal nga ahiuvin, pasal nga lah a kei hi anina pa chapa kahin, pasal ho lah jouse a hi kei hi akum mayong tampen, alenpen kahi nahile, kapa jong ahin seitan, kanaote ni, Jamleh nahin, Jamkhou ahin, Jamkhou in jong insung kimanchahna thudol a themkhat ahin seitan, Jamkhou in adammo chungchang a kakimanchah dan u ahin seitan, kapa in jong alunggel angaito ho ahin seitan, adeh deh in kanaonu, kakam aloinu in chamkim kei le kichehsel le hoitah kei cha in ahin seitan. Hiche val a chu asei ding behseh jong chu umtalou ahi. Ahinla ken kasei nom pen tah chu, kanaopa hi nam na ahin toh, ahile khosung na ahin toh, houbung na ahin toh ho jouse hi, nam in jong, houbung in jong, khosung in jong, neihetpi nau hi kangaito le agil in, kangaito kit nai le nasa kasah in, kanaopa na natoh ho jouse hi amo ahipoi, ti toh kaseidoh nom in, hiche ho jouse hi gamsung mi, namsung mi, khosung mi, houbung mi hon neigeldoh pi uva, tunia hitobanga alung achaina kin akiman nia, mi hijat jat ngailutna neitah a nahung uve, insung mi, kalhau among in, kalung among e, ti toh sei ing kating. Ipi ti tahen hijongle, Pathen in atippi, ahinkho phat alhin tah a chu, ngailu lheh ven nang, khohsah lheh jongle ven, Pathen program ahi, ti hi keiho jong kanom uvin, miho jouse ngailu chengsen jong einoppi uva, hiche insung le hiche miho dinga hi khonung chan ngeiya Pathen in lungmonna eipeh uva, aman atoh ban, atham ban, asei ban ho jouse tongkai su ding le tongbulhing dingin Pathen koma nataona cheh uva neisumil hih uvin ti toh sei ing kating, kei seinom chu hichan chu tante. Mipi hon neingaidam un lang, kin thempupa phat hung hi ding ahitan. Ahin aman phat ahin lah masangin phat hin thum khoh tan khat um jeh chun ana pe nalai u hitin. District KWHR ho phat nana peu hite. Kipa umin tuni thini lunghem ni hijongle, keima tah jong hiche lai mun tah a dingdoh thei a, insung mite a dinga lhamonna chang khat chang ni cha hijongle, seidoh thei dinga kahung dindoh thei tah jeh in kakipah in, amasan Pathen chu thangvahna kapen ahi. Tuni hi igel a hile, kipa umlou tah ahin, ahinla mi hijatpi hi athite, alunghemte, i-up theite ho hi igel a hile, phatte ho hi amantam mama jingin, mi tamtah in hitobang phatte ho hi ki-up theilou a, thi ni man ni hijongle, gamlah a kivui a, hitia chu athi jong a-up ding chang jong umlou mi tamtah aumin, ahinlah Pathen lungsetna jalin Moreh hiche lai town sunga mi hijatpi in Pa Kaikam lungdamsa te ho jong i-up thei nalai jeh uvin, amasan Pathen chu thangvahna kape kit in, tunia hi lhamonna chang khat chang ni, kei thusei themlou tah kahin, hijongle, District KWUNHR President nu ahung lou jeh a chu, VP khat hina jal a aphat, ama phat mun te ho chu kahin lo hin tin, District nu te in pon khat kahin khu diu, hiche jou teng le chun keiho phat chu achaina hung hi ding ahin, chukit jongle ajou a Pa Kaikam loinu in houlim ahin bol chu kagel a hile, kapuna mama jingin, koiham tin kadongin ahile, kei a dinga chu kanu lam ana hi kit tan ahile, kagel a hile hah kasa in, ajeh chu kei langa kakigel a, kei chan dinga kakigel a hile hah kasa mama jingin, hijongle, ama jong meithai dinmun, meithai phat alhin lou beh a, chapang chacha a meithai hijong mi tamtah um tan, ama jong lungneo louva atai akikah teh a, minu lhingset, minu gitah, sunum tah ahung hi theina dingin jong tepna kahin nei in, block te ho jong chun ajou a chu pon ana khu dan u ahitan, hijongle keima kahung dindoh a houlim chang khat chang ni kahin nei hi, Moreh KWU block jong ahop tha ahi ti chu kaseidoh nomin, kahoulimna hichan chu hitante, kakipah e. Tunia ka u Kaikhokam, Kakam ngailu a um a hung ho jouse, koimacha kamhei louva in lama kile louva, ibonchauva en ineh diu ahi ti hi insung mite in temna kanei uvin, hiche hi insung miten kataona hi nisanpi uva, an kam khat cha jongle ineh khom soh kei diu ahi ti hi insung mite a kona kahin phondoh u ahi. Chun, kin thempupan phat ahin lahpeh ding u ahitan, aman phat ahin lah ahi. Hanmun lama achaina chan geiya aman phat ahin lahpeh ding u. Mipi jong ngailutna le khohsahna jal a, ache thei chan hanmun lama gache uvitin. Kitup tah in kin ihin chai teng ule hiche lai in mun hin jon u hitin. Phat chaina khat in ikisem nalai ding u ahin, in ihung lhun lhun ule, in mun vailhun taona, Pa Hemmang, Mission and Evangelism Treasurer pan in neipeh nalai ding u ahi. Tun Pathen phattheiboh chang pumin, kin thempupan phat in lahpeh ta ding uvin, ama phat ipe tauvin ahi. U Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tuchan ikivaihomnau apha na hoiyin, Pathen in phattheiboh cheh uvin tin, tun ama sopipau lungdamsa hi lhan lama leiset leivui hi leivui soh kit ding tia Pathen thun asei chu molsona ding phat chu ahung hitan, Pathen lekhabu theng khat hin simdoh inge kati. Chuin vana konin aw ahung gingin, sunin, tukal a Pakaiya thiho chengse chu anunnom ahiuve. Ahi, amaho chu athohgimnauva kona cholngah ding ahiuvin, anatoh chengun anung u ajui ahijeh chun tin Lhagaovin asei ti kajan ahi. Isimdoh u Pathen thu ahin, Pathen in eiho jouse le adeh a insung mite, Pakai kam nadalhah, a inneipi hin, chate ho hin, nu le pate ho, sopi ho cheng, dingin jong Pathen in athah in a-oija sah nau hihen lang. Thina kiti hi Bible a imu dungjui u hin aumin, hiche toh kilhun juijin, thina hi mihem a hin akibang pon. Thina hi kum khat, kum ni a, ahilouleh neocha hia thi loi aumin, tehse kaunbet a hia thi loi aumin, it laitah a thi loi aumin, kum tam kum lhom dungjuijin mi thina hi achang cheh in. Hiche bang jong chun thina kiti hi nat le set a thi aumin, kijen a kijen gep seh da, insung sugep seh da thi loi aumin. Jen mancha hilouva thi loi jong aumin. Na louhel a thi loi jong aumin. Gal le tol a thi jong aumin, thinga sunga tuiya lam chom chom a thina chu aumin. Hiche thina lah jong tunia hiche inneipa sopipau thi dan jong hi ivet tengle chun, insung mite ahilouleh mi tamtah in itia, adammo lam jong kila, itia kijen man lou a tia lung na chim lou ta a, ahilouleh akum jong hi chan gei ham khat a, tehse ahilouleh natong thei lou, hat laitah nalai ahi nahile. Tunia isopipau thina hi ivet tengle chun mihem lama vet dinga hin sit aum mama nalaijin na, homtho aum nalaijin, it aum nalai ti hi ama chunga achuin, hijongle hiche chu vannoi leiset a mihemte ho, leiset kisem ahin leivui soh kit ding ahi ti hi aum dungjuiya tunia ama chunga jong um ahi ti hi imu khat chu ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hijongle hiche thina hi lam chom chom in um henlang, jen man louvin mihem um henlang, kijen gepsen um henlang, gal le tol jin ahilou lam chom chom in hoiya hoiya iti thi jongle thina chu thina ahin, ahin Bible in isimdoh pen u chu Pakaiya thi ho chu anunnom e ti hi. Tunia Pakaiya thi sopipau hi anunnom e ti hi lah a pang ahi ti hi iseidoh nom uvin, hiche hi insung mite le akikhom ho jouse dinga imunpi diu ahi. Ajeh chu Pakaiya thi ho hi Bible iti sei em tile chun, anatoh cheh uvin anung ajui ding ahi ati ahile chun, nikhat ni le tohman amu diu ahi lai tile chun, hiche hi ama dinga tahsa, athi val lhagao hi thilouva, nikho nikhat le tohman kisan ding hinkho khat aum nalai ati chu mu thei ahi nahile tuni hi isopipau hi leiset a kholjinna, leiset kisem, akichaina hijongle lhagao hinkho vang hi akichai naipon, nikho nikhat le phat anei nalai ati imu ahi jeh chun, akalval a ichan gei ham khat a lunghempi dingin aumpoi ti hi insung miten jong Pathen thua kona imunpi ding uvin kahin seidoh nomin, athumna a chun ama tina ahin ivet tengle chun isei bang un chun, nikho nikhat le chun anatohna nung ajui ding, atoh dungjuiya athu kiten ding, atoh dungjuiya tohman um ding ahi ti hi ivet tengle chun, tunia isopipau chunga hin lunglhai aumin, ahile kinep jong aum nalai e, amaban a hi ti mu thei ahin, isei bang a chun ahoulim hon ahin houlim henlang, ama thusim ijih nauva jong chun, ahung pena pat a chu isei bang a ahinkho man dan, anatoh dan ho na, houthu lam kiloikhomna anatohna henlang, ahile alam alam a leiset lam a kiloikhomna, khosung houbung sung ahilouleh gamsung namsung hi ho tamtah ahin nei in na. Hiche ho hi vet la le chun, ama dingin hin kum 50 le kum 2, kum 50 sung hinkho ahin man hi lungna chim aumin na. Tohga tamtah akikholdoh in, aman anjua neipin ahin sei bang a, tohga suna dinga ahin hi lungna chim aume, munpi aume. Eiho ahing nalai chang hin ama bang a hi tahsa lam henlang, lhagao lam henlang, ahile khosung houbung sung, nam sunga dinga hin amaho tohdoh bang a hi itohdoh ding ham ti hi ingaiti teng le chun, mihem a hin amaho hi pachat um tah, ochat um tah ma tohga kikhol a, tuni leiset hinkho hi achai ahi ti hi akimun, munpi um tah ahi ti chu iseidoh kit uvin ahi. Hiche toh kilhonin Kuki Baptist Convention houbung 300 val kiloikhomna huop sungin jong pohnatna akinei in, tuletua kei mopohna gambih 15, houbung 20 val kiloikhom in jong puhnatna in Moreh khopi le akimvela houbung ho jousen jong Pakai kam hi, CSO chun lam chom chom in aseitan na, houbung kiloikhomna ho jousa jong, hougut mi ahilou tahsan cha khat kichehna khat hinkho nei le gam le nam a dinga, Pathen a dinga, abol thei chan, min panlahna ding thei chan a, an jo an neipun an seiba, Pathen natoh chu hoilai hijongle, kitoh tohna kitah tah a natoh chu Pathen natoh ahi tia, amu dungjuiya, Pathen na lungna chim tah a, houbung ho a jong an tohdoh hi, houbung ho jouse le tunia hung kikhom pastor ho jousen jong achunga hin kipa thu seina le, chuteng le aman eidalhah hi homtho umtah le puhnat umtah ahi ti hi, hou kiloikhomna ho jouse thalheng in jong tunin keiman Pakai lhacha khat hinan, itna le homthona chu kahin phongin, hitoh kilhon chun insung mite hon jong, jua sei bang uva chun, naho le in, nahomtho diu, nangai diu chu ahipon, hou kiloikhomna ho jouse, inam sung kiloikhomna ho jouse u le, ikhui veng ho jousen jong, Pakai kom hi umna lai le ti hi ahomtho soh kei e ti chu, ahin phon u toh kilhon in jong kahin seidoh nomin, hiche jouse hi inneinun sei banga chun, iji khat, ipa khat, isopi khat min hitia homtho che hi avangpha ahiuve ti chu kilhepna neiuvin lang, lungmonna neiuvin ti chu kahin seidoh nomin, hichan a insung mite, adeh a inneinu jong kahin pachan, sopinu jong, naji isei ba nupa chu khat ache masa, khat ache nukha kium ding ahin, sei banga chun, iji vui thei a um chu, numei in ivui thei le, alolhing ihin na, pasal in ivui thei le alolhing ihi ti chu aumin, hiche toh kilhon a jong chu, nahoulimna ho, nalungngaito ho, nomdan ho nahin sei chu, kapahcha mama jengin na, aji chunga hitabanga houlim thei a, ale, kapet chun kap jongle na, it chu et jongle, lungna chim tah a, naji navailhah thei a, naji u ba hung ho chunga, mai lheisel a nahoulim thei ho hi, kahin pachan, nachunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in jong, mai lheisel le, lungna vahsel in, maban nachate toh hinkho namanna ding, nate toh nakhang toh nunao toh hinkho namanna dinga jong, mai lheisel a insunga vaihom jing ding le, mapui jingin nen neipun nadalha jongle, munpi umtah in kahin gelin, Pathen in naumpi hen ti jong chu kahin sei hin tin, chate ho jouse jong isei banga chun, tunia hi mi, naho le apa thi nahipouvin, mi tamtah apa thi um ahi. Hia chun naho hi galjou nahitauvin, hijongle ipa ithei le chun, achan kapa toh ban chu iti kamolso ding ham ti hi, nanu toh, napi napu toh, napalen napaneo te ho toh lungto tah, insung vaihom khom a, kapa hin nam dei, Pathen dei, insung dei in hinkho apui e, hi, akichaisah ai ti hi, mihem hi apatna hoi jongle achaina hoilou le hoilou ahin na. Hia chun tunia naho hi nakipatnau hi, ima umthei na hijongle achaina hi, napa banga kichai dingin, hoitah a hinkho mang dingin, chate ho jong nu lungmonna, insung lungmonna hi dingin, napan nadalha jongle kahin tilkhou uve ti chu keima tunia, thivuina dunga, inneipa, tua hi sei bang uva hin toupipi jong lou hen, houpi thei ahitapon, ale munpi thei jong chu ahitapon, tehson asei banga, mithi le jin chu akilhahdoh le, anunga chun, kivaihomna khat chu aum joi, lungmonna khat chu aum joi ti hi, ahitoh kilhon a chu, ama hi houpi thei talou, lungmonpi thei talou, itoupipi a jongle chun, eisu ahing ho sunoh pha ahitah jeh a chu, ama lung hi phatecha, van lama ikoi tup diu hitai ti chu, insung mite kilhepbina diu hin tin, ithei hen lang chomkhat, houpi thei jongle kitoupi nalai hen lang, kiop nalai le ti jong nadei u um intin. U le nao jong isei ba angailu, ijat ham khat hin, akivuidoh kah beh in ga um nge tia hung ahin na. Ijat ham khat hi, che le vale na gamsung, boina pumpum a hi ngailutna jal a hung ho jong hi, ihen sot sot vale chun, hung le mung theilou ding jeh chun, hiche kin chu ibol diu, lhan lam jotna chu inei diu tan, tun isei bang hin chun la lamkai hon, program a la kipe chu hin sao tin, chesa sung chun lhacha hon hiche hi, kong hi, sin tup thei, ga tup thei hin go uvin lang, chela ang kisah chai to leng le keiman thilhahna, teso ham tile phunsamna khat chu kahin nei ding ahin, cheu teng le, thilong keima masan tin, houbung head deacon, secretary pun, a cross in putpin tin, thilong hung in tin insung miten anung hin jui uvin lang, lhan lama chun kilungngui tah in, lhan lama chun gache u tin, ihung nunglhun teng uleh, kin chaina chu phat lah teng uleh tuni, ivuina ichainau hiding ahi, ti chu kahin phondoh hin tin, tun la lamkai hon mopohna nei hon la, chu hin sa dingin bonchan ding u tin, hiche lang thilong jong hi, lhacha hon hin tup tauve. Ahi. Tunia hiche kasopipa nu naopa konin nahin dop lhan, pheipha banpha, Pakai dinmun pha tohmun pha lunggel pha nahin pen. Kum 50 virgin hiche leiset a hinkho ahin mangin, tahsa lam lhagao lama Pakai insung lama, nam sunga, gam sunga, houbung sunga, bolthei chan ahin bolin Pakai anatoh ho jouse chaiya tunia hiche leiset gentheina ho dalha choldoh a hinkho neiya hiche alungdamsa hi Pakai lhan lama leivui chu leivui soh kit ding ahi natia nathupeh banga mihemte hon kaumpi theilou u, kakiloikhompi theilou u ahi toh kilhona lhan lama kahin pudoh tah ding jeh uvin nang kathangvah uvin ahi. Hiche thilong kahin putdoh ding toh kilhonin insung jong nangin athah in lungmonna le kipana thah le lunggim lungkhamna ho a konin olna thah petan tin nakoma kataovin ahi. Tunia hiche kasopipa u hi insunga, khosunga, houbung sung, kagam kanam sung uva tahsa mela kamu talou ding jeh uvin, ama kangaina ho le ama kamilmona ho le ama jala kamonna ho jouse u Pakai nangma thilbol theinan insunga athah in hin koitan tin jong nakoma kataovin ahi. Lhan lam kahin jot diu ahitan, lhan lam kin dam le bit a kahin chai uva in mun kahung kile kah asiuvin, eisuboi thei, kisuhkhah kitohkhahna, boina chom chom a kona neihuidoh diuvin, nakhut thenga hung kivopsah in, hiche thilong kahin putdoh ding toh kilhonin insung hi athah in nangin navailhun tah dingin napanpina ngaijin, ka Pakai Jesu Christa min in nacha nakoma kahung taovin ahi. Amen. Phatecha, laichung uva, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Pathen in lhanlai ho jong phatthei boh in lang. Pathen thu a hiti na um in ahi. Ijeh inem itile hiche mun mang thei hin mun mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ti, akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu mun mang thei hin mun mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Isimdoh u Pathen thu ahin, Pathen in hiche thi thei, hiche mun mang thei hin, nikho nikhat le mun mang thei lou, thi thei lou chu ahin kivon a, loupi tah a hung kaithou a um ding ahi ti hi, Pathen thu a kona imu toh kilhonin, insung mite ho le hung kikhom ho jousen thah in geldoh cheh u hitin, chuti ahi toh kilhonin, tunin hiche sopipa Lungdamsa hi, leivui kisem, leivui soh kit dingin, tunin Pakai lhacha, Pastor Maipao keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, thokitna nikho ngah in hilai muna hin kavui tan ahi. Ingailut nau vetsahnan ikhut veilam cheh in lei chibai peu te. Tun la lamkai hon la hin sauvin lang lhacha hon hin buh jeng in tin, jou teng le taona nei tau te. 321974, athi ni 14/7/2026. Hitoh kilhona hiche lai mun hi ama dinga mun le gam a kipedoh ahitan, lhagao gilou engse, mi phalou hon koitabang gitlou chuma hiche lai mun hi asuhset ahile Pathen thutanna chunga um ding ahin, amavang hetkhel suhkhel jah suse subalam le Pathen ngaidamna achunga um hen ti chu tunia Pakai lhacha khat hinan kakhum kha hintin, lhan mun phat chaina taona kinei jou tengle in mun iche ding u ahin, in muna chu kin ho jouse chaina lamkai te hon ahin bol kit ding ahin, Pastor Hemkholen, Central Church Houlen Phajin, lhan mun kin chaina taona khat chu in neipi u le kipa um inte. O hingjing Pathen, mihem hi phat le bih neiya nasem ahi toh kilhonin, kasopipau S Kaikhokam Haokip hi Pakai mihem a Pakai hung pena, tuni nikho jong Pakai hiche tahsa leiset hinkho abei tah jeh in, hiche muna hin kavui lem tauvin, Pakai kin jouse kahin bolnauva kabol khel um le nei ngaidam uvin lang, kabol katoh kasei kasahna jouse uva loupina nangma hung chang din kataovin ahi. Hiche lhanmol jong hi Pakai lhanmun jong hi insung miten amu chan uva Pakai lhasetna muisetna neilouva, amavang Pakai kaji deitah u, kapa deitah u, kasopi deitah u, hilai muna kivui ahi tia Pakai lungmonna le lhamonna nei uva, chujongle nikhat nile Pakai kimuto ding kahiuve ti hi ageldoh jing theina diuvin, amaho lungthim sunga jong lungmonna lhamonna pe din jong kataovin ahi. Ijakai jouse neipe nau kipa thu seijin, mailama Pakai insung mite jong phattheiboh inlang, pa umlou jeh a Pakai lhahsamna ima neilouva, Pa nangma hung panga mailam hinkho jouse namapui din kataovin ahi. Kin jouse kachai nung uva kipa thu seiya, ijakai loupina nangma hung chang dinga, nalhacha kathum kataona ka Pakai u Jesu Christa min in sanpeh uvin. Amen. Kikhel lou ka Pathen, tuni chan geiya kahinkho nakoiya, he Pa nalungset jal a, nikho jong nikho phatah tah neipeh kit nalai, damsel a Pakai nalungsetna noiya nachate, tuni in hiche in muna, hiche insunga kasopipa ding eidalhau jongle, aman adalhah ahing nalai chengse insung mite le houbung mite ho, ama chunga kimangcha theiya, phat pha, phat noi eipeh theina lai jeh in kakipah behseh uve, namin kathangvah uve. He Pa, ama thivui kin kabolnau, nalhachapa nahin mangcha in, kakipet uva kipetsa a, ajona chan geiya jong ma neipui jeh in jong namin kathangvah uve. He Pa, insung mite lungmonna le lhamonna hi pen, kasopipau hi Pakai insung mite lele hin, nam pumpi in jong ka-it nung le kahomtho tah u ahi. Mi jouse in kalungset uva kangaidam jongle nakoma ngaidam kathum uve. Nalungsetna noiya phat noi jouse neichaisah u kilhona, alah a lhinglel pen tah jongleng kipa thuseina hin neiya namin thangvah puma, hichanga hi ihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen.